Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni musasire pa njira audioyi, imvereni mpaka kumapeto. Komanso osayiwala kupanga like, share, komanso subscribe kwa alendo nonse pano pa Lahiri TV kuchimake kwa nkhani. Mwachidule tingangonera kuti achewa okhaokha. Titero kuti kunali achewa okhaokha ndi achewa ambiri ndi oyipa mitima. Ochepa ndi abwino ndi ochepa, koma ambiri achewa ndi oyipa. Ndi chifukwa chakapanga zimenezo kuzolowera zinja amachita kugule zinja zomadzola manyi nkumavala gule. Zimene apanganso ku State House kuja. Masiku angapo apitawo kunamveka nkhani yokuza ndi ku State House kuti ndithu anthu amene anali kumeneko makamaka ndithu amene amatumikira chipani cha Congress Party tikudziwa kuti ambiri usate bwino kuti kukazona kuti kuli mtsogoleri kumeneko kumakhala anthu osiyanasiyana ogwira ntchito zosiyanasiyana kama driver, makuki ndi ena otero kanda garden. Ndi anthu amenewo zimamveka ndithu kuti amaononga zinthu za ku State House, kunali kuphwanya kama glasi ndero kudula mitengo kuphwanya makumeneko. Akamuleko kaluwa anabwera ndithu kuzayankhula nkhani imene kuchenjeza anthu amene osatira achipani cha Congress Party maka ndithu otumikira chipani cha Congress Party. Ndeno kwabwera umboni maka ndithu kuoneka nyumba imene anthu amene anayipisa talento nini ka video kamene kakuonesa zimene zikumapita ndithu tipite ndi nkhani yathu. Guys, mwina mmamva kuti anthu awawa anafika pomatenga mpaka kutenga BP kupaka khoma. Sizaboza ya, this is true. BP yake ndi imeneyi apaka khoma lina lililonse madeni akunoko. Tayenda madeni onse tapeza kuti madeni awonongedwa kopya. Beko kunoko ngakhale mazi akuyenda pena paliponse. Apasula china chiliyonse mamita amazi onse achosachosa. Ndi mmene zilili BP imene kutepo. Sure. Chabwino taonatu pamenepo mene zakhalira mene akufotokozera makosana amene apita kukapanga inspect nyumbazo akuchita ndithu umboni kuti anthu amatenga ndithu zinthu za ku toilet kumapaka chipupa zimene titha kunazo kuti ndikusowa ndithu kwa umunthu chifukwa ngati anthu mukusamuka nyumba palibe chifukwa choti mukapange chipongwe. After all nyumba imeneyo ndi aboma si ya munthu yayi, ndi ya dziko la Malawi. Inuyo musanakhalemo munaliso anthu ena, kodi anthu ena amene ankachoka anakhala anapanga zinthu ngati zimenezo inu munakamva bwanji? Makosana tiziuzana zikunapa umunthu nthawi zina ndithu mumafunikira ngati ndithu mukuchoka nyumba ya boma amene mmatumikira ndi kuti asintha ntchito ndoti achoka maudindo amene anali palibe chifukwa choti mukapange chipongwe chifukwa maintenance ya nyumba zimenezo zima property zimene zinaphwanyidwaso maintenance yake ni ndalama zona zichoka ndithu mthumba la Malawi ndoti iwo amene aonongawo plusiso ina amene kuyankhula ndi ena onse asonkha limodzi ndi imene ndithu akagwiritsa ntchito kukonza zimenezozo zinthu zonena kuti zinakatha kupeweka ndithu. Makosana amene achita zimenezi aonesa ndithu mtima wa unpatriotic, kusakonda dziko mmene panopa dziko likupangira struggle azikachosaso ndalama zina mamoti ndalama zimenezo zoti akapange maintenance ifanda kuti tikamamva ndithu mmene akufotokozera anthu kuphatizaponso mmene anayankhulira akamuleko kaluwa tatiyeni mwachidule tingumva ndithu zimene ayankhulako pang'ono akamuleko kaluwa kumatokeso tipitize nkhani. We wanted to make you our hero, but what you are doing is quite contrary. Discipline your people, because now we'll be instructing the police, whoever is still there will be shot dead, and we don't want to shoot them all. And it is not good that we should silently shoot them, but we know them. We know them, we have their pictures, those who are doing it, we have all their details. We don't want to get at you, or we don't want to shoot you and kill you. No. You are our brothers, you are fellow Malawians. We need to respect you. We need to actually, there must be that respect. But if you are doing this because you want to destroy the incoming in government, we are warning you. Today, get out of that State House. Tomorrow, we don't want to see anybody in that State House. If you are still there, police, please shoot them. Shoot them, shoot to kill. Kill them because they are animals. Kill them because they are people who are there to destroy state properties.
and we are aware that they are even taking glasses, rocks, rim rocks, toilet sinks. They are taking everything, sheet bed, curtains. They are taking them. They are stealing them. We will get them all, no matter where you are going to hide them. Chabwino tamva pene pomene akuyankhula Kamulepo Kaluwa kusimikeza kunoti kuti kumene ku State House anthu ndithu anachita zinthu zosalongosoka, kumene kuti kwakha atsogoleri osiyanasiyana, kunakhala ndithu a Dr. Bakili Muzi, kumeneko ndithu anagwira ntchito bwinobwino ndi kutulukako panalibe vuto lina lililonse. Anthu onse amene amagwira ntchito kumeneko anatuluka bwinobwino pozindikira kuti ndi property ya dziko, si ya munthu ya, si ya chipani kapena kuti mukupanga chipongwe chipani, mukupanga chipongwe dziko. Kunalowa ndithu kumeneko abingu wa Muthalika anagwira ntchito mpaka pamene amati siyame iso rest in peace. Kunalibe ndithu nkhani ina iliyonse imene amveka kuti anthu amene amagwira ntchito kumeneko popanga transition kuti kunachitika chipongwe china chonse sizinateke, mpaka ndithu kunalowa Dr. Joyce Banda kumeneko analamulira mpaka nthawi inatha. Anthu onse amene analembedwa anda usogoleri wawo kunalibe chipongwe china chonse chimene anachita. Anabweranso a chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Arthur Peter Muthalika analamulira ndithu bwinobwino mpaka uzafika nthawi inoti analuza pa zisankho zimene zinachitika mu chaka cha 2020 tutsate bwino. Kumeneko ndithu anthu amene amagwira ntchito kumeneko anachoka bwinobwino, china chonse anachisiya bwinobwino pozindikira kuti zimenezi ndithu ndi property ya dziko. Sikunamveke kuti anthu aba masukuni kaya anthu apanga chani, zimenezo sizinamveke, china chonse anachisiya bwinobwino. Ndi kubwerano awa akongeresiwa akosana akongeresi apapa ndati sanathandize dziko kunena zoona. Kumenewo ndithu ni mzimu wa umphawi choncho sizifunikira kumapanga chonchi. Tikakumbukira ndithu mbuyomo Joseph Nkasa anayimba nyimbo kunena zoti osamachitapo chipongwe posamuka, kumatenga ndithu mwembi wa ntchentche kuti mbuyo moyo msogoso moyo. Chifukwa mukapanga chipongwe sikunake ndithu kuzafunika kubwerera, komano mmene awachitira chonchi kodi anthu angaperekenso chikhulupiriro ku chipani cha Congress Party mmene achitira chonchi anthu amene amagwira ntchito kumeneko. Zimene zisonyeza kuti even leadership yawo ndiye kuti ndiyosalongosoka, chifukwa ngati anthu amene amagwira ntchito kumeneko akupanga zimenezi zikupereka chithunzithunzi chotani nanga ndi zima damages angati amene ndithu anthu amene aononga. Popeza zoti anthu timangodziwa ndithu mwina zinthu zochepa, komano ndoti kuli zinthu zambiri zimene zaonongeka zoti mwina zikayamba kufufuzidwa tidziwa ndithu kuti anthu amene anaononga ndithu zambiri. Mwaisanzo pompano ndithu tinamva kuti kunaonongedwa ndalama yoposa 3.chakuti trillion m'miyezi itatu yokha, kusonyeza kuti ndi zinthu zambiri ndithu zimene anaononga anthu amenewa. Chonchi anthu angakhalenso ndi chikhulupiriro ndi chipani cha Congress Party mwaonongatu chipani kunena zona, mwaononga ndithu mbiri yanu. Kalenkale anthu ankanena zona kuti chipani cha Congress Party china cha nkhanza chinkapanga izi. Nawo anthu anakupasani mwayi, munavotedwa ndithu mu chaka cha 2020 under Tonse government ndi kulowa mboma. Pa nthawi imeneyi anthu ndithu amene azikupanga zinthu za discipline kuonesa ndithu kusintha kuti Congress imene aliko yakale ndi osiyana, komano the way imene mwapangira zinthu even imene mwamalizira zinthu zichita kuoneseratu kuti you are not patriotic. Ngakhale kuti Dr. Lazarus Chakwera wakhala kuyankhula ndi nthawi kunoti Amalawi amalimbikitsa maka Amalawi kuti akhale patriotic, komano ndi mmene agwirira ntchito zikuneka zona kuti they are not patriotic, samakonda ndithu dziko. Kuphatikizapo ndithu anthu amene amakuthandizira kusogolera dziko la Malawi. Muli ndinde manga pankhani imene pamene tinaona zoti umambo ndithu amba kutuluka kuti ku State House kunaonongedwa ndithu makamene taonera muka video kamene kajambulidwa. Amalawi pamene tili kumapeto pa programu yathuyi tapangani like, share komanso subscribe kuti zinthu zambiri zikupezani mosavuta.